Etu ase na? Awaz ase. Moila awaz ase. To hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aro apni khan la Kala Bidis. Aro kile aise koile to na, Kamal bhai bujai kena kobo, last te moi kobo. To aji to kile ahi kena ase koile to, aji apni khan ke moikhan kobole mon thaka to, moikhan la Instagram to hoile bi, YouTube to hoile bi, hoi, comment box to moikhan ke gali dibi, moikhan to ene ignore kore na. Haters khan to thake sob la bi na. Hoile bi haters la bi ekta hath thake, ekta tahan la bi ekta limit thake, hoile bi tahan moikhan ke personally nohoile bi manu khan logote kobo, manu ke gali dibo na, moikhan la pit piche kotha kuribo na. Etu khan hoile to moikhan bi kenka digest kuribo na, moikhan bi ekko action na loile to tahan to ki hoise koile aste aste dangor hobo. Khali moikhan ke nohoi kena alag ke bi eneka kuribo. Etu karne aji laga etu to ki ase koile, aji pora 3 months age te ekta manu na, tai moi ke follow kurisile, moi taike follow back dia nai. Even moi jana bi najane tai moi ke follow kurise koina. Kile koile hoi, follower to moi olop solop ahi thake na, to moi tu na sai thake. Etu karne tai moi ke follow kurisile, moi taike follow back dia nai karne tai moi ke gali kurisile. To etu karne taike moi rukhi thakise, tai bahar jai kena thakise, Kerala na kote kam kuri thakise, tai 3 months piche te eta ahi kena thakisile, to kali rati moikhan taike log paise, randomly log paise, to taike kotha sotha kurise. Poila etu video clip khan sabi, ki karne tai gali disile na, A to Z tate ase, apni etu ekbar check kuri lobi. Mila rider bhai, baccha ase, rider. Baccha follow back na de. Taike Dimapur paise bole ma lotkai kene maribo, city tower te koi dibi. Ei mother chukra, gar maribo de city tower te lotkai kene mai. Bhoi khaise naki tumi laura? Tumi la number send koribi to. City tower te lotkai kene namaise bole bi na. Laura lengta kori kene maribo miya la baccha. To apni khan etu video clip to sai loise, ki karne gali dise? Etu eke follow back dia nai karne tai moi ke gali dise. Taike alag manu para hudisile, to taike kile gali dise? Ena koise, toi laga rider bhai ke tai follow kurisile, follow back dia nai. Apni huni loise tu na? To ene kuri taike kali moikhan log pai kene, taike moikhan ekko to kora nai, olop samjhai dise, etu ase. Hoile bi apni khan bi, aro tai koa to hoile, tai la sathi para tai la phone loi kene, moikhan kene gali dise koise na. Hoile bi etu voice to tai la thakise de, kali moikhan log pai kene kotha kora to, aro phone te voice huna to same voice ase. To etu karne enika manu laga phone hoile bi, apni laga phone hoile bi, kunba la phone bi nacholabi, matlab cholale bi account khan te nachubi, kile social media to kiman bhal ase, iman biya ase na. To social media to na, kiman bhal ase, iman biya ase. Social media para apni laga life to banai bi dibo paribo, apni ke upor para girai bi dibo paribo. Etu karne hushiyar para social media khan cholabo lage. Ajikali to social media te ki ki news khan bishi ulai. Etu karne moikhan to ki jane, moikhan laga, moikhan kiman right, moikhan ke right lagise, etu to moikhan taike moikhan kurise, tai logot kotha kurise, taike maaf mangi dise. Hoile bi moikhan etu biche te kiba ki galti kuri kena thakile, morom para maaf kuri dibo kene, etu bi koi di ase. To moikhan, apni khan, apni to huni loise, tai Kamal bhai koa la to sob, tai pura A to Z koi kena ase. Aro moikhan la supporter bi na, bisi bhag to kena kobo, Naga manu bi bisi ase na. Naga manu bi ase, plains manu bi ase, hoile bi bisi bhag to Naga manu ase. Aro haters khan to na, bisi 100% to 99% to moikhan manu ase, moikhan Muslim manu ase, moikhan ke sabo napara manu khane ase. Aro moi koi dibo, etu to moi sida koi dibo, moikhan la sathi bhai khane ase, pit piche te kuta nishina pak pak kori thaka na, etu bi ase. Moikhan la sathi bhai khane ase. Hoile bi na, iman chance pale nacharibo de. Toi bi etu video sai thaki ase, olop buja to buji ase, olop tole bi time ahibole ase. Etu moi indirect para koi di ase, kunba manu ke bujile buji thakibi, nohole to kile mane, moikhan dukh kuri na video banai thaka to apni khan ke hasabole banai ase na. Apni khan comments box te gali, comments te gali dibole ase, dibi, eku nohoi. Hoile bi personally enika gali dia to comments to moikhan to ki ki hoile bi comments box to moikhan bon bi kuri na rakhibole pare. Comments ekta bi nahibo na. Enika moikhan ke direct personally enika gali dia to moikhan bi mon khushi nai. Kile mane moikhan apni khan ke hasabole karne video banai thake na. Tinta video, tinta reels banabole to din bhar lage de. Banabo bon kuribo, banabo bon kuribo, bisi dukh ase. To apni khan ke hasabole karne banai ase, apni khan la hasibole kam ase, apni khan video sai kena hasibi. Aro moikhan la video apni khan bhal nalagise koile to block kuri na rakhi dibi, hoile bi eneka comments nokuribi. Kile mane na, apni khushi napa saman to life te narakhibo lage. Unsubscribe kori dibi, YouTube te thakise koile to unsubscribe kori dibi, Facebook te thakise koile unfollow kori dibi, Insta te thakise koile to unfollow kori dibi, block kori na rakhi dibi apni ke moi la video ahi thakise koile to. Aro sabole mon thakise koile to khushi para sabi, aro hasibole ase, ki ki comments koribo ase, bhal para comments koribi, biya biya comments kori na labh nai, apni khan ke hasabole karne banai ase. Moikhan to, hoi, plains manu ase, moikhan la kotha para video banaise koile bi pare, hoile bi moikhan to Nagaland te bohi kena, Nagaland para jonom kuri na aha manu ase na, etu karne Nagamese use kuri ase. Aro manu khan bisi moikhan ke koi thake, kile Nagamese use kore na? To moikhan Nagaland te moikhan la grandfather la father khan Nagaland te mori kena aha manu ase to. Moikhan bi Nagaland te boha manu ase to. Aro eneka kurina moikhan Nagamese tu kile use nokuribo? Aro Nagamese tu etu local manu khan karne banala ase to. Moikhan nisina plains manu khan karne banai ase na. Naga manu apni khan la tu apni khan la nije nijor kotha ase. Hoile bi Nagamese tu etu sob manu kobole koa la kotha ase na. To manu khan bishi koi thake Nagamese pra nabanabi etu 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 bishi koi thake. To eneka morom pra nokobi. Aro apni khan moi la video sabole mon nathakise koile tu block kurina rakhi dibi. Aro jun moi la channel ke subscribe kurina nai, moi ke khushi pai kena thakise koile tu itya jai kena subscribe kuribi. Aro bell icon dabai dibi. Aro Facebook page te sai kena thakise koile tu follow kuri dibi. Imane kobole ase, aro video sai libi itya. Etu ase. Tola message moi ekta bi delete nakuri rakhi ase de bhai. Kun? Koi iman din pra, moi ote din apni ke koise na, are gali ete record kuri kena ase, tumi bi moikhan ke Insta te tumi gali di thakise. Ketia? Sabi to, moi tumi la phone pra nohoi kena, tumi la sathi la phone pra gali di thakise, tumi kile misa koi ase? Kuntu sathi? Ha? Tu sabi apni ID check kuribi. Nai, utu sari, utu to personal te gali dina, live te dise sari na. Hoile bi tumi enka direct open message te enka kuri gali dise. Acha, oi, tare abo check koro to. Ha, check koro. Het to sob delete koribo. Amra mobile moddhe ase na? Nai, nai, nai. Te utu chokra ke anibo na kena kuribo? Utu chokra ke moi kena anibo, bhate boy. Tumi la account ase to? Utu chokra ke ki la kotha kuri ase tumi? Tumi la account pra ase to? Tumi la account pra moikhan ke gali dise to? Ha? Oi, utu moi manse ama baba loi kena gali dia to koi. Etu khan apni khan sawa nisna, etu manu moikhan ke gali dia to 2-3 mahina hoise. Hoile tai to bhabna kurise, moikhan ke gali di kene bachi jabo. Tai dia nai koise, tai la sathi para dise koise. Hoile bi tai la naam kobo, kile koile, tai la account para gali to moikhan ke ahise na. To etu karne etia tai la mukh para sorry mangibole dibo, na ki kuribo tai la khushi ase. Moikhan to tai ke hoi, dhori kene loi jabo bhabise. Tai la sathi tu naha tak to nacharibo eneka bhabna kuri thakisile. To Utu rider khan ke tumi gali disile, etu kotha kuribi. Moi stunt rider koi ase na? Kamal aro moi duijoni kila ase. To etu tai la phone para tai gali disile. Etu ki koi, Dildar la phone para? Ha? Ki karne? Stunt rider. Stunt rider utu Kamal. Aro utu Arshad. To kote ase toi? Utu office saribo. Taike phone kori na matibi aro tumi taike tai bahar te bohi. Bahar te bohi, kote bohi, tumi jano. Bike te bohi. Bike te bohi. To toile account ase koile toile sathi kile follow back mangibo. Are moi la kotha bujibi na, moi room phone te rakhi. Room bakchodi mat karo behan ke laude. Acha, to eta ki kobole mon ase? Toi to gali dia nai koise, toile sathi para gali dise, eta to ki kobole mon ase? Hoi, sorry, golti hoise, maaf kori diyo. Bhal kori na kobi la. Enia maaf mange? Golti hoise dada, maaf kori diyo. To sathi khan, aji karne imane ase. Moi khan taike kiba kuribole ahala nohoi. Hoi, moi khan nisina aro kunba ke eneka nokobi koi kena etu video banala ase. Hoile bi eneka social media te eneka gali nidibo lage. Kile mane moi khan bi ekta social media te kam kuri thaka manu ase na. To moi khan ke gali dia to moi khan la mon te lage. Aro tai riders khan ke gali dise. To etu karne upai na thaki kena charibole napara hoi jaise. To ene ahi kena taike bujai dise. Tai nije para maaf mangi loise. To etia to tai para gali dia nai koise, tai la dada para gali di kena ase koise. To utu aise koile taike aro kotha kuribo, utu la video bi apni khan pabo.